Diolch ni wyddio. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron ac ni yn cyflwyno'n hamser i'th ofal di ac yn gweddio bydd dy ysbryd yn cael ei dywallt arno ac y bydd y bresenoldeb yn amlwg i bob yr un. Trwy gyrha felly wrth i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr y nef mor hyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. 59 gen i sefyll i'w chanu. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrgweddi misol nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o mis Tachwedd, sef Tachwedd 17. Fe fydd y drydydd nos Iau y mis yma, mis Hydref yr 20, fe fyddwn ni'n cynnal ein gwasanaeth diolchgarwch am 6:30 ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Felly Hydref yr 20, 20 ein gwasanaeth diolchgarwch. Bydd ein hoedfa nesaf am 1 awr wedi 3 Sul nesaf. Wrth ni gymryd y casgliad gan ni tra'r ein heistedd emyn rhif 285, mae'r iachawdwriaeth rad yn ddigon i bob rai. 285.
darlleniad o Epistol Paul at y Colosiaid, y benod gyntaf. Colosiaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist, trwy ewyllus Duw a Timotheus ein brawd, at y saint a'r ffyddlon frodyr yng Nghrist yr rhai sydd yng Ngholosa, gras i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Yr ydym yn diolch i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist gan weddio drosoch chwi yn wastadol, pan glwsom am eich ffydd yng Nghrist Iesu ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, mwyn y gobaith a roddwyd i gadw i chwi yn y nefoedd, am yr hon a clywsoch o'r blaen yng ngair gwirionedd yr Efengil, yr hon sydd wedi dyfod ato chwi, megis ag y mae yn yr holl fyd, ac sydd yn dwy'n ffrwyth, megis ag yn eich plith chwythau, y dydd y clywsoch ac y gwybioch ras Duw mewn gwirionedd. Megis ag y dysgasoch gan Epaphras ein hanol gydwas, yr hwn sydd drosoch chi yn ffyddlon weinidog i Grist, yr hwn hefyd amlygodd i ni eich cariad chwi yn yr ysbryd, oherwydd hyn ninnau hefyd y dydd y clywsom, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch, a deisif eich cyflawni chwi a gwybodaeth ei wyllus ef ym mhob doedd uneb a deall ysbrydol, fel yr hodiwch yn addas i'r arglwydd, i bob rhyng i bod, gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda a chynyddu yng ngwybodaeth am Dduw. Wedi eich nerthu a phob nerth yn ôl ei gydernid gogoneddus ef i bob dioddefgarwch a hir ymaros gyda llawenydd, gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni, yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd i deyrnas ei anwyl fab. Yn yr hwn y mae'n i brynedigedd trwy waed ef, sef maddeiant pechodau. Yr hwn yw Duw, yw delw y Duw anweledig, cyntaf yn edig pob creadur. Canys trwyddo ef y creuwyd pob dim ar sydd yn y nefoedd ac sydd ar y ddeiar, yn weledig ac yn anweledig, pa'n bynnag a'i thronau, a'i arglwyddiaethau, a'i tywysogaethau, a'i meddiannau, pob dim a greuwyd trwyddo ef ac erddo ef. Ac y mae fe cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ac fe yw pen corff yr eglwys, fe yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf yn edig oddi wrth y meirw, fel y byddai fe yn blaenori ym mhob peth. O blegu'r rhyngod bodd i'r tad, drigo o bob cyflawnder ynddo ef. Gwedi iddo wneithir heddwch trwy waed ei groes ef, trwyddo ef gymodi pob peth ag ef ei hun, trwyddo ef meddaf pa'n bynnag a'i pethau ar y ddeiar a'i pethau yn y nefoedd, a chwythau y rhai oeddech ddieithriaid a gelynion, mewn meddwl trwy weithredoedd drwg, yr awr hon hefyd a gymododd fe, yng nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth i'ch cyflwyno chwi yn sanctaidd ac yn ddifes ac yn ddiargyhoedd ger ei fron ef. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni awr troi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron, i ddod o flaen o'r seddfaen o'r ras ac yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw fel rhai sydd wedi ein golchi yn ei waed ef, fel rhai sydd wedi derbyn y maddeiant pechodau hynny sydd i'w gael yng Nghrist Iesu. Ni yn gallu dod ata ti eto, yn dod ata ti gyda'n mawl am yr Efengil sanctaidd, am yr holl fendithion sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. A cyn seiliad y byd yma hyd yn oed i ti drefnu'r ffordd iachawdwriaeth yma, i ti drefnu ffordd y byddem ni yn ein pechod yn cael derbyn iachawdwriaeth a bywyd tragwyddo a heddwch a Duw. Ac felly o Dduw, mae'r pethau yma tu hwnt i'n deall ni, i'n dirnadaeth ni, dydyn ni ddim yn gallu ymgyffred y pethau hyn, ond i ni yn gallu plygu ein pen ger dyfron a moliannu dy enw, ac dod a'n clod y ger dyfron. I ni yn dy glodfori di am yr hyn oll yr wyt ti wedi ei roed i ni, dy fod wedi rhoi pwrpas i fywyd, dy fod i wedi rhoi heddwch ac arweiniad yn ystod taith bywyd. Ac felly o Dduw yng nghanol pob un o sefyllfaoedd dyrys y byd yma, a thristwch a gofalon a pryderon o Dduw, o'n ni yn ymwybodol iawn dy fod ti yn un sydd yn agos at y blant ac yn ein cynnal ni, yn ein nerthu ni ac yn ein harwain ni, ac i ni yn gofyn o'r newydd i ti i agosau ato ni unwaith eto i'n harwain ni o'r newydd i ni fod yn ymwybodol y bydde ti'n dweud wrthym dy fod yn eiddo i ni, yn ein hatgoffa ni o Dduw pan mae'r un drwg yn dod
ac yn sibrwd am heion, ac yn dod â pryderon ar ein hyneidiau ni, o Dduw i ni yn gweddio ar ei ti ddod ac i ddweud o'r newydd unwaith eto, ein hatgoffa ni ein bod yn blant i ti a fod yn dad i ni. Ac felly o Dduw y byddwn ni yn cael y llawenydd a'r cysur hynny sydd yn yr efengil yma ac yn peri ni lawen y hau o'r newydd y dydd hwn. Ted felly un plith i ni yn gofyn i ni cael gweld dy lawd i dysbryd i ar waith yn un plith ni, i ni yn cael ein hatgoffa'n ddyddiol o'n gwendid personol, i ni'n gweld gwendid yr eglwys o Dduw yn yr oes i ni'n byw yn yn y ddinas hon wrth i ni ddod i'r oedfa ar y sul yma ac i gael yr holl anhawsterau ni, yr holl bobl yna'n torri'r sabath, hyd yn oed o Dduw, rhai sydd yn honni i fod yn blant i ti, yn rhedeg ar y sul ac yn anwybyddu dy ddydd di, yn anwybyddu o'r chmynion di. Ac o Dduw, i ni yn trysthau ac yn pryderu feddwl pa mor bell eith ein gwlad ni unwaith eto, oddi wrth y ddydd di, oddi wrth y air di, oddi wrth y berson di, dy fengil di, o Dduw yr holl bethau yma, ac mae e fel ei fod wedi mynd yn gwbl angof o'n gwlad. Gwlad sydd wedi derbyn yr holl freintiau yma, yr holl fendithion yma. O Dduw, wrth i ni ystyried yr hyn y mae'n gwlad wedi ei brofi, ac eto wrth i ni edrych ar ein dinas ni ar y sul yma, ac i weld y fath y difaterwch, ac ddim hyd yn oed yn ystyried ei bod yn torri'r sul. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, i helpu ni, i'n cryfhau ni, i weithio yn ein plith ni, i ni yn wan fel pobl yn y wlad hon. Ac o Dduw, os nad wyt ti yn dod yn ôl, yna o Dduw, does dim gobaith, ond gyda thi o Dduw, yr wyt ti yn holl alluog, ac mewn eiliad yr wyt ti'n gallu trawsnewid cenedl cyfan, yr wyt ti'n gallu dod at peri y bydd yr ysbryd yn argyhoeddi o bechod ac yn dwy'n pobl yn ôl at y ti trwy dy ras anorchfygol. Felly o Dduw, hyd yn oed y sul yma, defnyddio'r pechod sydd wedi cael ei wneud ar y sul yma, mewn modd y bydd yn dod â clod i thenw di. O Dduw, sut yma'r un drwg yn meddwl ei fod yn gallu gweithio pobl a'i tynnu nhw oddi wrth y ti. O Dduw, hyd yn oed wrth iddynt bechu, i ni'n gweddio byddu di yn dy sofraniaeth di yn peri y bydd argyhoeddiad o bechod yn dod o hyn i gyd, ac y bydd na troi yn ôl at y ti. Felly o Dduw, Tyrd, gweithio gyda ni nawr, cyffwrdd pob un ohono ni yn y modd sydd yn angen rheidiol ar ein cyfer ni. Helpa ni yn ein moliant ohono ti, a byddwn ni yn dy ddorchafu di goriwch pob enw arall. Ted felly, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gyda'ch ni ganu emyn rhif 177, Craig yr oesoedd cuddia fi fy mwyn yr holltwyd di, boed i'r un y dŵr a'r gwaed gynt o ddystlus fryw a gaid. 177 gewn ni sefyll i'w chanu. Byddaf yn testyn o'r Colosiaid y benod gyntaf ac adnod 20 yr ugeinfed adnod. Ac wedi ddo wneithir heddwch trwy waed ei groes trwy ddo gymodi pob peth ag ei hun, trwy ddo meddaf, pa'n bynnag a'i pethau ar y ddaear a'i pethau yn y nefoedd. Nawr, fel i ni'n gwybod ers y cwymp, neu ers ddechrau hanes y byd, yr hyn fydd ym mhob un llyfr hanes, sef problem dynol ryw, sef pechod. Ac hyn i ni'n ei ddarllen ym mhob un cyfnod, ym mhob un cenedl, petai modd i ni gael rhyw fath o trosolwg sydyn o hanes cenedl, cyn belled a sydd ffosib, yn siŵr bod yna lyfrau i gael. Petach chi'n pigo'r llyfrau yma i fyny ac yn darllen yr hanes, ac yn darllen hanes Cymru, ac yn darllen hanes Lloegr, yr Alban, Iwerddon, Ffrainc, yr Almaen, yna chi'n mynd i Australia, neu Zeland Newydd, i America, Der America. I lle bynnag, mynwch chi, petach chi'n cael rhyw lyfryn bach ac yn rhoi trosolwg i chi, y prif beth a bydde yn taro chi ym mhob un cenedl, ym mhob un oes yw pechod, a bod dyn wedi colli cymdeithas a Duw ei creawdwr. Ac mi fyddech chi yn darganfod bod yna elyniaeth rhwng dyn a'i Dduw, ac nad yw dyn yn gallu deall yr ysbrydol,
ac fod dyn wastad yn chwilio am atebion ym mhob un cenedl, ym mhob un oes. Dyna be fyddwch chi'n ei darganfod. Mi fyddwch chi'n darganfod pechod, mi fyddwch chi'n darganfod y dryswch yma, a'r awydd i darganfod mwy, ond wrth ceisio darganfod mwy, ei bod yn chwilio yn y tywyllwch bod i'r hysymeg dynol wedi effeithio, mi fydda hwnna'n dod i'r amlwg, mi fyddwch chi'n gweld y modd y mae dyn yn rhesymu, bod yn fethiedig ac yn llawn pechod. Ond i ni'n gweld hyn yn arbennig yn y ffordd falle bod cenhedloedd o oes i oes yn dyrchafu dynion pechadurus. A pa bynnag math o berson, yr un sydd wedi cyflawni efallai yr rhyfeddodau mwyaf i'w cenedl, yr rhai sydd wedi bod y fwyaf dewr i'w cenedl, mi fyddwch chi'n darganfod mae pechaduriad nhw ar y gorau. Ac falle yn gweld mae pitw a diwerth ydynt wedi'r cyfan. Bod cenhedloedd yn ei dyrchafu nhw fel pobl andros o bwysig yn ystod eu hoes arbennig nhw. Ond pan ych chi yn cymharu ar adnodau i ni'n edrych arni heddi, ac cymharu'r pobl yma dros y canrifoedd ac o wlad i wlad, i ni'n gweld bod yr arglwydd Iesu Grist goriwch pob un ohonyn nhw, ac yma yn cael ei ddyrchafu, goriwch pob un dyn. Cyhoeddir goruchafiaeth Iesu Grist uwchben pob un sydd erioed wedi troedio ar y ddeiar. Cwestiwn i ofyn i chi cyn mynd ymhellach, a ydych chi yn gwybod am unrhyw unigolyn yn hanes y byd ac yn ein hoes ni nawr sydd o unrhyw werth o gymharu ar adnodau yma sydd ger ein bron ni yng Ngholosiaid y benod gyntaf. Os ydyn ddarllen, dim hyd yn oed yr adnod y testun hyd yn oed, petai dim ond adnod 15 ymlaen o'r benod gyntaf. Grandewch ar hwn, i chi'n gwybod am unrhyw brif weinidog, unrhyw arlywydd, unrhyw capten, rhyw fyddin anferthol sydd wedi ennill rhyw frwydrau sydd lawr yn hanes. Dwi ddim yn hanesydd a dwi ddim yn gwybod am yr holl frwydrau sydd wedi bod, ond dwi'n gwybod bod yna rhai wedi bod. Chi'n meddwl am y flwyddyn 1966, i chi'n sôn am Normaniaid yn dod draw ac yn gorchfygu'r Saeson, dyna chi ddwrnod. Chi'n gwybod, yr holl frwydro o ran ni yng Nghymru, ni'n sôn am brwydrau sydd wedi bod gyda'r Llywelyn Fawr a Llywelyn Ap Gruffydd a'r hynna i gyd. Ond os unrhyw un o'n nhw'n dod yn agos i hyn, mor ddylanwadol ydyn nhw ar tynged gwlad a dyfodol eu gwlad nhw o'r diwrnod hynny, siwr fod iaith cenedl yn cael ei newid. Hwna rhywbeth mawr yn diwe. Allech chi ddychmygu, dyna chi anferthol, iaith gwlad cyfan yn cael ei newid oherwydd brwydr. Ond wedyn i chi meddwl, odi hwnna mor anferthol o beth a beth ni'n gweld fan hyn. Grandewch ar y disgrifiad yma. Meddyliwch chi am unrhyw un yn y byd, unrhyw un yn hanes y byd sy'n gallu cymharu â hwn. Adnod 15. Yr hwn, a ni'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist, yr hwn yw delw y Duw anweledig, cyntaf yn edig pob creadur, canis trwyddo y creuwyd pob dim ar sydd yn y nefoedd ac sydd ar y ddeiar, yn weledig ac yn anweledig, pa un bynnag a'i thronau, a'i arglwyddiaethau, a'i tywysogaethau, a'i meddiannau, pob dim a greuwyd trwyddo ac erddo ac y mae fe cyn pob peth ac ynddo y mae pob peth yn cyd-sefyll. Wel, fedra i ddim meddwl am unrhyw un yn hanes y byd sydd yn dod yn agos at hwn, creawdwr y byd. Mae goriwch pob un. Os oes rwy'n yn meddwl ei bod nhw wedi ennill rhyw frwydr, wedi lladd chydig o bobl. Neu os ych chi'n meddwl bod yna rhywun wedi llwyddo ysgrifennu rhyw lyfrau gwyddoniaeth sydd wedi dylanwadu rhyw ddyfeisiadau. Wel, oce, mae'n weddol, mae'n rhywbeth, bod nhw wedi dyfeisio rhywbeth, rhyw beiriant sydd yn gallu gwella pobl, falle, pwy o wyr. Ond fan hyn, mae hwn, trwyddo creuwyd pob dim ar sydd yn y nefoedd ac sydd ar y ddeiar, yn weledig ac yn anweledig. Allai ddim meddwl am unrhyw beth mwy, mae'r arglwydd Iesu Grist wedi creu cyfan. Os edrychwch chi yn y nos i fyny'r awyr ac yn gweld y ser, fe sydd wedi creu nhw. Mae'n gwybod pob un ohonyn nhw, mae'n nabod i henwen nhw gyd, mae'n gwybod popeth am eu hanes nhw. Mae rhywun wedi glanio rhywbeth a rhywbeth yn ddiweddar. Sa'n gwybod beth oedd ac o'n nhw'n meddwl dyna chi glyfar, bod nhw wedi llwyddo cael rhywbeth i lanio a rhywbeth lwmpyn o ia, ac oedd pawb yn crio ac yn dathlu ac pob math o bethau.
I ni'n sôn fan hyn am yr un sydd wedi creu y pethau yna. Mae wedi creu'r holl fydysawd. Enwch un yn hanes y byd sydd yn dod yn agos at hwn. Ac eto i gyd, faint ohono ni fan hyn sydd yn malio dim. Mi fyddwch chi'n fod yn eistedd trwy cyfarfod fan hyn o sil i sil a ddim gwrando gair, ddim gwrando un gair o'r pregaeth ac yn meddwl, dwi ddim yn mynd i wrando ar hwn achos dwi ddim yn bwysig. Wel, mae yn bwysig. Hwn yw creawdwr y byd. Hwn yw'r un sydd wedi creu'r holl fydysawd. Ac sut yn y byd i chi'n gallu eistedd lawr a gwrthod gwrando a mynd i freuddwydio a mynd i gysgu pan ni'n sôn am y pethau pwysica. Eto, falle ewch i'r coleg neu'r ysgol, fyddwch chi'n gwrando ar eich athrawon yn dysgu chi pethau sydd yn weddol bwysig. Dim yn bwysig iawn. Mae'n eithaf helpu chi basio rhyw arholiad. Dydyn ni ddim yn dweud wrth chi beidio gwrando ar nhw, ond os ych chi'n mynd i wrando ar unrhyw beth, mae eisiau chi wrando ar y bregaeth. Mae eisiau chi wrando ar y bregaeth, nid darllen eich papurau newydd, nid gwrando ar eich ffôn symudol, nid edrych ar beth yw Facebook neu Twitter neu beth bynnag. Chi fod mae'r arhau hyd yn oed yn ystod yr oed fawr yn gallu meddwl, dyma beth dwi'n mynd i wneud. Dwi'n mynd i edrych ar y pethau yma, troi'r amser, sil ar ôl sil, a dyma'r un i ni sôn amdano. Mae hwn yn fwy pwysig i wrando arno. Mae'n llawer mwy pwysig i wrando ar hwn nag i wrando ar unrhyw beth arall glywch chi. Sdim un oed eisiau clywed pwy yn illodd y ras wirion y bore yma. Miloedd ar filoedd yn rhedeg ar Istrydoedd Caerdydd ar y sil, ac fydd yna rhyw enw fydd lan ar y papurau newydd, hwn yn illodd y ras. Wel, os ots da chi, does dim ots gen i o gwbl. Pwy yn illodd y ras? Ond mae gen i ots fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi creu y byd. Mae wedi creu y bydysawd. Nawr, mae eisiau chi ddeffro ymhlith a fi neu yntai ddaw. Does debyg iddo fe. Os ych chi'n mynd i wrando ar unrhyw un, dyma'r un sydd rhaid i chi wrando arno fe. Ond yma, yn yr adnodau yma, i ni'n gweld ei oruchafiaeth, nid yn unig yn myd creadigaeth. O iawn, allan ni ddyrchafu Crist uwchben pob un person ar y ddaear yma. Yn hanes yr holl fyd, pam? Fe sydd wedi creu y byd. Ond yn yr adnodau yma, i ni'n gweld ei oruchafiaeth yn hefyd, yn ei waith o brynedigaeth ac achubiaeth. Ac dyna i chi goruchafiaeth, dyna i chi ddyrchafiaeth, dyna i chi sut i ni'n gallu codi Crist yn fwy na hynny. Ie, mae'n heiddi'r holl mawl a'r holl clod o ran fe yw creawdwr y byd, ond hefyd mae'n heiddi'r holl mawl a'r clod oherwydd ei achubiaeth ei brynedigaeth Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gelyniaeth. Yn ail ar goruchafiaeth ac yn drydydd gwaed. Geiriau, pob un yn dechrau gyda'r llythyren G, ac felly falle'n haws i chi gofio fe, yn gelyniaeth yma'n gyntaf. Chi'n bod, efallai, dyma un o prif broblemau y myd crefyddol ein gwlad ni. Yng Nghymru, mae cyflwr crefydd yn drychinebus. Dyma chi ddisgrifiad o gyflwr crefydd. Dwi wedi clywed am rhai capeli. Rhai Cristnogion heddi, os gellir ei galw'n Cristnogion, yn rhedeg ras ar y sil. Allwch chi gredu bod hwnna, dyna chi gyflwr ein gwlad ni. Beth bynnag yw eich barn chi a sut i ni'n cadw'r sil neu beth bynnag. Maen nhw'n torri'r sil ac eto i gyd yn dweud, mae hwn yn iawn. Ac efallai nhw'n ffeindio rhyw adnod, rhyw sut neu gilydd, dwi'n gallu deall sut mae'n bosib, fydd yn cyfiawnhau'r pechod. Dyna i chi pa mor isel mae cyflwr ein gwlad ni wedi mynd. Yma yng Nghymru, mae yna rhyw grefydd rhyfedd iawn yn ein gwlad ni bellach. Doedd e ddim, mor oedd Cymru wedi cael ei freintio gan Dduw o fod y wlad sydd wedi cael ei fendithio mwy nag unrhyw wlad arall yn yr holl fyd. Nesaf at Israel, does dim un cenedl arall yn yr holl fyd wedi cael y fath freintiau ac eto gyd edrychwch ar ein dinas ni heddi. Dyma chi pa mor bell i ni wedi mynd. Ac o'r ychydig sydd yn honni rhyw fath o gred yn niw, o'r ychydig rheini, mae'r mwyafrif o'r rheini yn credu mewn rhyw efengil cysurus, cyfeillgar, di-dramgwydd. Nid ydynt yn meddwl bod na broblem, bod na anhawster. Mae'n anodd i ddisgrifio fe. Mae'n anodd siwr o fod, mae bron yn amhosibl i ddisgrifio crefydd ein gwlad ni, achos mae mor ddyrus. Mae mor dywyll, mae mor bell o'r gwir efengil, ac eto gyd maen nhw'n bathu ar yr un termau â ni, ac eto gyd ddim yn golygu'r un pethau. Mae un rhyfedd iawn. Ond mae yna elfen yma o bwysleisio ar y cadarnhaol.
Ond wrth wneud hynny, wrth bwysleisio'r cadarnhaol, mae'n dangos ei diffyg dealltwriaeth o'r gwir efengyl. Os oes na rai pobl yn ein gwlad ni yn cydnabod fod na broblem o bechod yn eu crefydd nhw, mae'r cydnabyddiaeth o bechod yn un eang ac yn un sydd yn bell i ffwrdd. Yn sicr, dyw e ddim yn cydnabyddiaeth fod yn broblem personol. Mae'r ysgrythyr yn dysgu ni am y gelyniaeth yma sydd rhyngom ni a Dyw. Ond fyddwch chi'n clywed hynny yn y capeli Cymreig heddi, bod na elyniaeth rhyngom ni a Dyw. Dwi ddim yn credu ni. Dwi ddim hyn o'n gwybod os maen nhw'n deall beth mae'n ei olygu. Ond os ydyn nhw'n meddwl, wel, dwi'n credu fy mod i'n gwybod beth mae'n ei olygu, bydden nhw'n dweud, ond does dim gelyniaeth dim mwy. Falle bydden nhw'n dweud, mae Dyw wedi maddau'r cyfan. Dyw e ddim yn elyn i ni a ni'n elyn i Dduw. A dyna'r lefel, falle bydden nhw'n wedi gwythio fe. Oedd rhywbeth yn y gorffennol, falle amser y dechrau, falle, a falle rheini sydd yn llawer o bobl, falle bod problem dyn nhw. Ond dyn nhw ddim yn meddwl bod na gelyniaeth rhyngom ni a Dyw. Dyw eu crefydd nhw ddim yn cynnwys hynny. Ac eto i gyd, mae'r adnod yma ymhlith â phob adnod yr ysgrythyr yn llawn o'r elyniaeth. Y broblem fawr yma, ganwyd pob un ohonom yn bechaduriaid. Yn rai sydd â gogwydd parhaol at y drwg, hyd yn oed y pobl neis, hyd yn oed y pobl sydd i fod yn foesol i ryw raddau, mae gan rheini gogwydd at y drwg, maent yn bechaduriaid. Ganwyd pob un mewn tywyllwch. Dydy ni ddim yn gallu dernad. Methu gweld rhyfeddodau'r diwdod, na'r greadigaeth, nac achubiaeth. Dydy ni ddim yn naturiol yn deall y pethau yma. Bydd yna lawer yn ein capeli ddim hyd yn oed yn gyffyrddus a chydnabod bod ganddynt unrhyw broblem ei hun. Mi fyddant am bwysleisio ei daioni. Byddai'r tybio ni fydd yna lawer sydd yn mynd i gapel heddi yng Nghymru ac mewn gwledydd eraill hefyd siwr o fod erbyn hyn. Yn dweud, wel, i ni mynychu capel, i ni wedi trio ein gorau, i ni'n canu'r emynau. Rhai hyd yn oed dim llawer bellach, rhai hyd yn oed yn cadw'r sabath. Ond chi'n beth, dydyn nhw dal ddim yn sylweddoli bod na elyniaeth rhyngddyn nhw a Dyw. Dydyn nhw ddim yn ymwybodol o bechod, bydden nhw'n cydnabod, dydw i ddim yn berffaith, ond bydden nhw ddim yn cydnabod mae pechadur ydynt. Dyna'r broblem, mae rhywle yn y canol. Dwi ddim yn ofnadw, ond dwi ddim yn berffedd, ond mae Dyw yn llawn cariad ac felly be'n oce, bydd popeth yn iawn, byddai'n iawn yn y diwedd. Dyna'r dyna'r cymysgwch, does dim athrawiaeth na, does dim byd ysgrythurol yma, mae e'n rhyw grefydd cysurus, a dyna bydd yw crefydd ein glad ni bellach. Pa bynnag mae y rai efengyled sydd yn licio jwmpo na lawr a canu caneuon gwirion, y rai sydd cael rhyw band pop yn y pulpit, neu'r rai sydd yn eitha traddodiadol fel ni. Does dim os pa un yw nhw, a maen nhw gyd yn pwysleisio'r crefydd cysurus yma. Tybio ni fydden nhw ddim yn gallu canu gydag arddel yr emyn ganon ni, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Lle chi ddychmygu pobl yn canu hynny a'i olygu fe? Maen nhw'n canu fe, neu'n cymanfaoedd canu ni. Falle yn ein eisteddfodau ni ac yn gwahanol adegau pan mae'r Cymru'n dod at ei gilydd a gwledydd eraill falle a'i heithoedd ei hun. I ni'n canu emynau fel ein pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Ac yna chi'n dweud wrthyn nhw, pechadur wyt ar y ffordd i golledigaeth. A mi fydden nhw'n dweud, pa hawl sydd gen ti dweud y fath beth? Wel, chi newydd i ganu fe. Does dim clem dyn nhw. Dyn nhw ddim yn cytuno ar hyn maen nhw'n ei ganu. Mi fydden nhw'n dweud, dwi ddim yn bechadur, dwi'n dda, dwi'n mynd i'r capel, dwi'n gwybod ar y myned, dwi'n canu ar y myned, dwi'n darllen Beibl unwaith ar wythnos, falle dwywaith, hyd yn oed yn ddyddiol, fydd rhai yn dweud, dwi'n mynd i'r capel, dwi wedi bod yn y capel trwy fy mywyd, ond dwi ddim eisiau dweud pechadur yw fy enw, ond efallai fydden yr rhai falle yn mentro dweud hynny. Falle bydden yr rhai yn dweud, wel, dydw i ddim yn berffaith, felly wrth gwrs fy mod i'n bechadur, ond dydyn nhw erioed wedi teimlo hynny. Mae e'n enw bach cyfleus ar ei crefydd, wel ydw, pechadur ydw i. A dyna i gyd yw e. Ond sawl un fydden gallu mynd ymlaen gyda'r emynydd yn dweud hyn, trigaredd wy'n ei cheisio a'i cheisio eto wnaf, trigaredd i mi dyro, rwy'n marw
oniscaf. Sawl un yn ein capeli ni heddi sydd wedi dweud y geiriau yna. Maen nhw wedi canu fe cannoedd o weithiau, ond sawl un o brofiad oedd yn gallu dweud bod nhw wedi gweddio o tri garedd I mi dyro rwy'n marw oniscaf. Fe fyddai'n marw, fedrai ddim byw bellach. Dwi ddim yn gallu deffro yn y bore a fod yn gysurus fy myd. Dwi ddim yn gallu mynd I gysgu yn y nos. Dwi ddim yn gallu cael unrhyw heddwch. O, Dduw, byd drigarog i'n pam, pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. O, dwi'n teimlo'r pwysau, dwi'n teimlo fe, dwi'n teimlo'n euog. A ydych chi yn gallu dweud I chi brofi hyn, I chi weld y broblem o'ch pechod, ei fod yn pwyso feto fel mae'r ymunydd Cymraeg yn dweud, fel mynyddoedd byd. O, mae'n mynedd gyda ni, ac I ni yma yng Nghymru wedi canu nhw, ac eto gyd ddim yn deall be ni'n canu. Ond os I chi wedi profi beth mae Pantycelyn wedi profi, I chi wedi teimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd, ydych chi wedi profi hynny. Achos dyma be mae'r Paul yn sôn amdano yn Colosiaid. Mae yna elyniaeth rhyngom ni a Duw, rydym ni yn elynion I Dduw pam oherwydd ein pechod, o mae yna gygendor anferth rhyngom ni a Duw. Ydych chi erioed wedi profi hynny? Ydych chi wedi teimlo'r euogrwydd hynny? Adnod 20, ac wedi iddo wneud heddwch trwy waed ei groesef, trwyddo ef gymodi pob peth ag ef ei hun. Dyna be mae'r gair yn dweud. Mae gair Duw yn datgan iddo wneud heddwch. Nawr beth mae hwnna'n I olygu? Os gwneud heddwch, rhaid felly bod problem wedi bod yn y lle cyntaf. Rhaid bod na gweryl. Os ydw i'n dod lan at rhywun yn dweud, dwi eisiau gwneud heddwch a ti, mae rhaid bod problem wedi bod. Yna naturiol, dwi ddim yn cymryd rhywun sydd wedi cael gradd mewn rhywbeth wyddonol, ti hwnt i'n deall ni. Does dim eisiau fod yn academaidd, ti hwnt I ddeall hyn. Os yw gair Duw yn dweud bod angen heddwch, rhaid bod na gweryl, rhaid bod rhwyg yn y berthynas, rhaid bod na elyniaeth rhyngom ni a Duw. Ond mae'r elyniaeth yma yn anferthol. Mae e'n pellgyrhaeddol, ond yw e, nid gelyniaeth rhwng dau ffrind yw hwn. Nid rhywbeth rhwng dau berson yn unig hwn. Mae'r gelyniaeth yma rhwng Duw a dyn. Mae e'n un pellgyrhaeddol. Mae e wedi digwydd o'r cwymp ac mae e'n mynd I dragwyddoldeb. Mae'r elyniaeth yma, mae'r broblem yma mor anferthol. Mae e mor anferthol, mae e'n mynd I fynd am dragwyddoldeb. Os newch chi barhau yn elyn I Dduw, fe fydd y broblem yna mynd am dragwyddoldeb. Ydych chi'n deall beth yw dragwyddoldeb? Mae e'n ti hwnt i'n deall ni, ond yr unig beth ni'n gallu dweud, fydd dim diwedd iddo fe, fydd y broblem yn mynd ymlaen ac ymlaen. Yn ein pechod, ni allwn fwynhau cymdeithas a Duw, ni allwn gael mynediad i'r nefoedd, ni chaniatau'r pechod i'w deyrnas ef. Ydych chi wedi sylweddoli hynny? Chi bod mae'n gwau ar y capeli hynny sydd ddim yn pwysleisio pechod, sydd ddim yn sôn am y broblem, sydd ddim yn sôn am yr elyniaeth sydd rhyngom ni yn bersonol a'n creawdwr ni, achos dyma yw gwraidd y broblem. Dyma yw gwraidd problem y byd. Dyna problem y byd. Dyna pam yna ryfeloedd, dyna pam yna gasineb, dyna pam yna drais, dyna pam yna lofruddiaethau a lladrata'n digwydd, dyna pam yna gyd yn wir, dyna pam yna gweryla yn ein llefydd gwaith ni, dyna pam yna falchder, ond yn bersonol, dyna pam dwi fel ydw I, dyna pam dwi'n hunanol, dyna pam dwi'n gorfod cael fy ffordd fy hunan, dyna pam dwi'n anwybyddu sancteiddrwydd a dywioldeb, pam oherwydd pechod yno fi fy hun. Dyma'r broblem. Ac ni chaniateir i'r un pechadur mewn I deyrnas Dduw yn ei bechod. Mae'r adnod yn dweud am yr angen o gael ein cymodi. Ac yw hwnna eto yn dangos I chi bod na broblem. Os yw'r adnod yn dweud bod eisiau heddwch, mae'n dangos bod na broblem. Os yw'r adnod yn yr un adnod yn dweud bod angen cymodi, mae'n dangos bod na broblem. Yr angen I ni gael ein cymodi yn bersonol, angen I rhywbeth I ddigwydd I ddod â ni nôl at Dduw. Mae yna gendor enfawr rhyngom ni a Duw. A does dim byd allwn ni ei wneud I ddod â ni at ein gilydd, ond mae yna bellter rhyngom ni a Duw. A dyma'r broblem, mae eisiau dod â ni nôl at ein gilydd mwyn I ni cael byw ein pwrpas ni. Dy'r mwyafrif ddim hyd yn oed yn sylwi bod na broblem. Heb gweld I pechod, a'r angen am heddwch, nac yr angen am gael ei cymodi. Ond mae yna rai sydd wedi gweld rhywbeth, efallai yma, falle'n gwrando pwy a wyr yn
Trigareddau Duw, efallai bod na rhai o'r diwedd wedi gweld rhywbeth, ond y broblem yw fan hyn. Mae yna lawer o'r rheini yn mynd ati nawr i ymdrechu i ddelio â'r broblem. Falle gellir dweud bod yna rhai wedi gweld bod yna broblem. Maen nhw'n teimlo rhyw wacter, maen nhw'n teimlo'r ymwybyddiaeth o'r broblem, ond nawr maen nhw'n mynd ati i ddelio â'r broblem. Ond nid falle gallech chi ddweud yn y bôn mai dyna yw crefyddau'r byd, yr ymwybyddiaeth bod yr angen o i addoli Duw, yr ymwybyddiaeth bod yna wacter yn ni a bod eisiau ceisio Duw a bod ni eisiau bodloni Duw, ac felly dyna yw natur sail ffynhonnell crefyddau'r byd. Ymgais i ddelio ar boen yn yr enaid y gwacter, yr ymwybyddiaeth o'r angen am rhywbeth mwy. Beth am ein capelwi Cymraeg? Capelwyr Cymru dros y blynyddoedd, llawer ond dyn nhw, sydd yn wrthyn i'r gwir efengil, ond yn mynd ati i geisio delio ar elyniaeth yma'r broblem a trwy geisio gwella bywyd. Dyn nhw ddim yn licio'r efengil, llawer ddim yn licio'r efengil, ond maen nhw wedi gwneud rhyw grefydd i fyny a defnyddio ambell i adnod yn y Beibl a gwrthod y gweddill a dweud mai dyma beth yw crefydd, yw ceisio gwella ein bywyd o ddydd i ddydd, mwyn plesio Duw. Yr union i fath a phob crefydd arall. Maent yn ymfalchio rhai yn eu hymdrechio nhw. Mae yna rhyw syniadau rhyfedd am gariad Duw yn does nhw, yn meddwl bod hyn yn cuddio eu pechodau, gallen nhw bechu ac, wel, mae Duw yn llawn cariad a fi dim ots gan Dduw am y pechodau hynny, cyn belled bod i ddim yn lladd neb, fi Duw yn maddau'r cyfan. Dyna'r lefel i ni wedi dod yma yng Nghymru. Credu gall hyn osgoi yr angen am gyfiawnder. Maen nhw'n anghofio am bersonoliaeth Duw, am natur Duw, am ei briodyleddau Duw. Maen nhw'n anghofio am y ffaith bod Duw yn gyfiawn. Maen nhw'n hoffi meddwl am Duw yn Duw o gariad, ond dyn nhw ddim eisiau meddwl amdano fe fel Duw o gyfiawnder, ac bod rhaid iddo fod yn gyfiawn, ni all Duw troi cefn ar bechod. Dwi ddim yn gallu, mae rhaid iddo fe ddelio â phechod, mae e'n berffaith. Ond fe gredant y bydd Duw yn caniatáu mynediad ar ei balchder, ac iddynt gwrthod ei air, a'i ddydd, a'i berson. Ei rhyfig am feddwl gallant wneud y cyfan yn ein erth ei hun. Mae'r darn yma'n datgan fod na broblem anferth, a'i fod yn amhosibl i ddyn ddelio â'r broblem. Mae'r pris mor fawr. Mae'n amhosibl i ddyn i dalu'r pris. Ni allwn beth dalu'r ddyled enfawr yma oherwydd ein pechod. Mae'r pris y tu hwnt i ni. Ond mae'r adnodau yma'n datgan bod yna un sydd yn abl. A falle'r cam cyntaf i ni'n dymuno yw byddwch chi'n gweld bod yna broblem. A dyna falle yw'r cam cyntaf sydd rhaid i ni weddio. Bydd pobl yn dod i weld ei bod yn elynion i Dduw, ac bod Duw yn flin â nhw, ei fod yn mynd i'w cosbi nhw, ei bod ei gyfiawnder yn mynnu hynny, bydd fydd e'n dod i lawr ac yn dod yn ei farn a'i felltith, ac fe fydd na gosb, ac bod angen i ni ddod nôl at hynny. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Beth am y goruchafiaeth yma? Mae Paul yn cyhoeddi yn y 19 adnod. Ac yr arglwydd Iesu nawr, yw pen corff yr eglwys, yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, fel y byddai yn blaenori ym mhob peth. Nawr, sut gallwn beidio a chanu ei glod? Sut mae yn bosib? Sut na fedrwn ni'n ddyrchafu'r mab gorywch pob enw arall? Sut na fedrwn ni fyw i'w ogoneddu ef? Ef yw pen y corff, dyna be mae'n dweud, ni wedi deall yn barod, mae fe yw creawdwr y byd, mae fe sydd wedi gwneud y ser a'r lleiad a'r haul, mae fe sydd wedi gwneud y bydysawd, fe sydd wedi creu pob un creadur sydd ar y ddeiar, mae fe sy'n gwybod pob un peth, fe sydd wedi creu pethau gweledig a'r anweledig, ni'n gwybod hynny gyd, ond nawr beth ni'n deall, ef yw pen y corff. Ef yw pen yr eglwys, ohono ef y daw pob dim, ef sydd yn peri ein bod yn fyw, yn tyfu, yn arwain ei bobl. Nid yw yr eglwys ei bobl, y saint yn ddibynnol ar neb arall. Nid yw yn pwyso ar englynion, yw Cristnogion, yw'r eglwys ddim yn pwyso ar yr englynion, nid ar un creadur, ond yma'n pwyso yn llwyr ac yn unig ar ben yr eglwys, sef yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r un i ni'n sôn amdano. Mae'n adnod yn Ioan 15, adnod 5 a 7. Mae fi yw'r wynwydden, chwythau yw'r canghennau. Yr hwn sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau. Hwnnw
sydd yn dwy'n ffrwyth lawer. O blegyd hebo fi, ni ellwch chi wneithir dim. Dyna chi adnod. Mae'r adnod yma'n dyrchafu Crist. Hebddo ef, heb Grist, ni allwn wneud dim byd. Nid oes iachawdwriaeth heb Grist. Nid oes heddwch a Dyw heb yr arglwydd Iesu Grist. Nid oes maddeiant heb Iesu Grist. Nid oes efengil heb Iesu Grist. Ac ef yn unig, dyna'r unig ateb. Does dim modd delio â'r broblem wrth droi at eraill, at athroniaethau, at grefyddau. Os oes na unrhyw un yn dweud, wel, mae pob crefydd yn arwain at Dyw, dydyn nhw ddim wedi deall mae'r crefyddau eraill yn troi cefn ar Grist. Maen nhw'n dweud bod na ffordd arall at Dyw, ond mae Iesu Grist yn dweud, mae fe yw'r unig ffordd. Does dim ffordd arall. Does dim modd delio â'r broblem trwy'n hymdrechion ni, trwy'n gweithredoedd da ni, trwy trio bod yn dda. Rhaid i ni fod yn Grist. Adnod 7 o Ioan 15. Os arhoswch yno fi ac aros o'm geiriau ynoch, beth bynnag a wellysioch gofynwch ac efe a fydd i ni'n gofod aros yno ef. Rhaid yw eiriau fod ynom, rhaid i'r efengil fod ynom, rhaid yw berson fod ynom, nid ein syniadau ni, nid ein barn ni, ond gair Dyw, pam dylen ni ddyrchafu Iesu Grist? Pam mae ef sydd ar goruchafiaeth goruwch pob creadur? Wel, symudwch ymlaen yn Colosiaid y bennod gyntaf i'r adnod nesaf, 19. Gwrandewch ar hwn. O blegyd rhyngodd bodd i'r tad, drigo o bob cyflawnder ynddo ef. Ydych chi yn gwybod am unrhyw berson, unrhyw grefydd, unrhyw athroniaeth sydd yn gallu dweud fod pob cyflawnder ynddo ef? Yn yr arglwydd Iesu Grist, mae popeth. Nid yw yn wan mewn unrhyw modd, nid yw yn anabl i ddelio ag unrhyw broblem. Mae yn holl bwerus, yn holl alluog, mae yn sofran. Dyna beth ni'n dysgu fan hyn. Chi sydd yn meddwl bod rhaid i chi wneud rhywbeth i ennill iachawdwriaeth, sylwch na fedrwch chi. Dydyn ni ddim yn gallu gan ein bod yn farw, ein gorau yn fratiau bydron yng ngolwg Dyw. Ond hefyd, nid yn unig na allwn ni wneud dim. Ond mae ef yn gallu gwneud y cyfan. Mae'r elfen bod ni ddim yn gallu gwneud dim byd. Mae hwnna'n ddigon gwir. Ond fan hyn mae'r arglwydd Iesu Grist. Mae e'n gallu gwneud y cyfan. Fe yw creawdwr y byd. Fe yw pen yr eglwys. Fe sydd wedi ennill iachawdwriaeth ar ein cyfer ni. Fe sydd wedi gwneud y cyfan. Mae'r cyflawnder yno e. Mae popeth sydd yn angenreidiol yn yr arglwydd Iesu Grist. Gandewch ar y geiriau yma to. Os na fedrwn ni ddyrchafu Crist trwy darllen y geiriau yma, yna dwi ddim yn gwybod sut fedrwch chi ddweud unrhyw beth yn wahanol. Gwrandewch adnod 16 ymlaen. Triwch feddwl am unrhyw grefydd sydd yn y byd, unrhyw athroniaeth sydd yn y byd, unrhyw person enwog, unrhyw brif wenidog ar lywydd, unrhyw un sydd wedi arwain byddinoedd, brenhinoedd, tywysogion, unrhyw un. Cymharwch nhw â hwn. Canis trwyddo ef y creuwyd pob dim mar sydd yn y nefoedd ac sydd ar y ddaear, yn weledig ac yn anweledig pa'n bynnag a'i thronau, a'i arglwyddiaethau, a'i tywysogaethau, a'i meddiannau. Pob dim a greuwyd trwyddo ef ac erddo ef, ac y mae ef cyn pob peth, ac yno ef y mae pob peth yn cydsefyll, ac efe yw pen corff yr eglwys. Efe yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf yn edig oddi wrth y meirw, fel y byddai efe yn blaenori ym mhob peth, o blegyd rhyngodd bodd i'r tad drigo o bob cyflawnder ynddo ef. Mae Iesu Grist yn gwneud popeth. Ef yw ateb pob dim. Fe sydd wedi gwneud y cyfan, fe sydd wedi ennill y cyfan ar ein rhan ni. Iesu Grist sydd wedi gwneud y cyfan. Ac edrychwch os yn ymlaen yn olaf nawr yn drydydd pwynt Gwaed. Wel, dyma i chi adnod. Edrychwch ar adnod 20. Ac wedi iddo wneithir heddwch trwy beth. Sut y mae ar arglwydd Iesu Grist wedi peri bod na heddwch? Mae'n dweud, ac wedi iddo wneithir heddwch trwy waed ei groes ef, trwy ddo ef gymodi pob peth ac ef ei hun. Efallai bod yna rai wedi derbyn ateb i'r weddi. Ydych chi erioed wedi gweddio'r weddi yma? Fi'n credu bod yna rhai yma, dwi'n gwybod bod rhai wedi clywed rhai yn gweddio'r weddi yma. Ond y broblem yw falle bod y weddi wedi cael ei weddio mewn ffordd oeddech chi ddim yn ei olygu fe. Falle bod chi wedi bod yn gweddio'r geiriau yma, o Dduw graslon, agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist. Ond efallai dydych chi ddim wedi olygu fe.
Efallai bod chi wedi gweddio'r weddi, ac mae dim ond gweddio fe i blesio rhieni neu beth bynnag, neu rhyw fath o ffurf o weddi chi'n gweddio cyn mynd i gysgu a chi ddim yn ei olygu fe. Ond chi'n gwybod beth, os oeddech chi'n ei olygu fe, ac yn gweddio o Dduw graslon, agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist. Ond nid yna yw angen Cymru heddi, capelwyr Cymru, a gweddill Cymru. Bod angen iddyn nhw weld eu hangen, bod nhw'n bechaduriad, bod yna elyniaeth rhwng nhw a Duw. Ac os na rhai wedi derbyn ateb i'r weddi, ac dwi'n sicr o hyn, os ydych chi wedi gweddio'r weddi ac wedi olygu fe, yna fe fyddwch chi yn derbyn yr ateb maes o law. Ac o ganlyniad, wedi chi gweld eich cyflwr trienus, wedi i Dduw i ddod trwy'r ysbryd ac agor llygaid eich enaid i chi weld eich cyflwr, i chi weld y trieni. O, mae e'n brofiad ysgytwol yn diwedd. Bydd unrhyw Gristion fan hyn yn tystio i'r ffaith. Yr eiliad i'r ysbryd i agor ei llygaid iddynt weld ei hangen. O, roedd e'n rhywbeth oedd yn ddirdynol yn ysgwyd yr enaid. Chi'n gweld yr hyn ydych chi? Chi'n gweld bod eich gorau wedi ei lygru gyda balchder. Dwi ddim yn brofiad braf iawn. Dwi ddim yn neis iawn cofio bod y pethau gorau chi wedi wneud yn frwnt yng ngolwg Duw. Mae yna iogrwydd yn dod drostoch chi, cywilydd, yn gweld yr hyn ydych chi, yn gweld eich gorau yn llawn balchder, yn gweld eich heiddiant, mae'n brifo. Ond fe ddaw â phroblem arall. Mae'n arwain hefyd ambell waith at deimladau o anobaith. Mae pan mae'r ysbryd yn agor llygaid yr enaid i weld yr gelyniaeth yma, i weld nad oes heddwch rhyngoch chi a Duw, bod yn agendor fawr, bod angen cymodi. Chi'n gweld y pellter, i chi'n teimlo fe, chi'n dod i'r capel ac i chi'n teimlo'r pellter sydd rhyngoch chi a Duw. Efallai bod chi wedi bod gatre a bod chi wedi bod yn trio darllen gair Duw a chi'n teimlo'r pellter yma, chi'n teimlo na Duw yn agos i chi ac yna chi'n teimlo'r awydd yma i geisio fe, chi ddim yn gallu ac yna chi'n gweld eich pechod ac efallai bod yna anobaith yn dod i fewn ac mae yna adegau lle chi'n teimlo byddwch chi byth yn delio'r mater yma. Bydd byth gobaith yn dod i rywun fel chi, falle bod chi'n teimlo felly. Mae yna rai yn gallu tystio'r peth bod nhw wedi mynd trwy dyddiau ac wedi meddwl, fydd byth gobaith i fi, i rywun fel fi. Falle byddwch chi'n dweud hyn, nid oes neb wedi meddwl fel fi. Falle bod chi'n dweud, wel dydw i ddim wedi wneud y pechodau mae rhai pobl wedi wneud. Falle bod chi wedi. Erbyn hyn tybiwn ni fod y mwyafrif o bobl wedi bod yn wneud y pechodau mae mwyafrif o bobl wedi wneud. Erbyn hyn dwi'n credu fod y mwyafrif o pechodau bod pobl wedi arbrofi ar job lot ohonyn nhw. Dyna i chi pa mor frwnt mae'n cenedl ni wedi mynd. Falle blynyddoedd yn ôl, yr awydd amdano. Does dim gwahaniaeth yn y peth i dymuno'r peth na i'w wneud e. Does dim gwahaniaeth. Yr un yw'r pechod. Ond erbyn hyn, mae pobl wedi wneud e. Ond efallai rhai blynyddoedd yn ôl ac yn dibynnu ar y sefyllfa a'r gymdeithas o chi'n byw ynddi, efallai bod chi ddim wedi cael y profiad, ond i chi wedi bod yn meddwl, yn dyheu am y pethau yna efallai, ac yn meddwl, os oes yna unrhyw un fel fi, bod chi'n meddwl wedi bod yn arbrofi ar pechodau yma, does dim gobeith i rywun fel fi, ac o'r diwedd chi wedi gweld y bryntni, ac os ddim wedi mentro ac wedi arbrofi yn gorfforol gyda'r pethau hynny, ond o leia chi'n gallu dweud, dwi wedi meddwl am y peth, a dyw hwnna ddim gwell, mae'r union yr un peth, ac mae'r eogrwydd yn llifo trwy eich enaid chi. Falle bod chi'n dweud, nad oes neb wedi dangos y fath anghrediniaeth â chi. Falle bod chi'n teimlo'r eogrwydd o'r anghrediniaeth sydd yn eich calon chi, wedi'r fagwraeth chi wedi cael, wedi'r cyfleuon chi wedi cael, i chi wedi clywed am Iesu Grist creawdwr y byd, chi wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth, ac i chi wedi gwrthod y cyfan, chi wedi gwrthod credu, ac i chi'n teimlo nawr yr eogrwydd. Efallai eich bod chi'n teimlo nad oes neb wedi troi cefn ar yr efengil fel chi. Fydd na rai ni'n gobeithio, fydd na rhai yn teimlo fel hyn cyn bo hir. Sawl un sydd wedi bod yn ein plith ni fan hyn, sydd wedi bod ymhell i ffwrdd, ac ddim yn mynychu'r cwrdd dim mwy. Ac efallai rhyw ddydd,
Y bydd yr ysbryd yn agor llygaid ei henaid I weld ei cyflwr, ac fe fydd yr boen yn anferth, fydd y fel mynyddoedd byd, fydd yr eogrwydd yn anferthol, ac fe fydda nhw'n teimlo, does dim gobaith I fi. Dwi wedi chwarae gyda'r byd, dwi wedi gwrthod yr efengil tro ar ôl tro, fe blediodd fy mam yn had, fe blediodd fy mrodyr a chwiorydd, fe blediodd fy mhlant neu beth bynnag yw I ddod i'r cwrdd, I wrando ac I blygu'r efengil, ac fe wrthodes I, ac fe fydda nhw'n teimlo, pa obes sydd I fi? Dwi wedi bod yn bechaderus, dwi wedi bod yn galed, dwi wedi gwrthod tro ar ôl tro. Fe fydd na'r rhai pan fydd yr ysbryd yn agor llygaid ei henaid yn ffeindio fe'n anodd I faddau ei hunan. Ond nid yw'n broblem fawr. Bydden nhw'n methu maddau ei hunan am eu pechodau. Ac fe fydd y baich yn anferthol. Fydd yr eogrwydd yn drwm. Mae staen pechod mor ddwfn. Na ellir golchi'r staen byth I ffwrdd. Dyna beth nhw'n teimlo. Bydden nhw wedi trial I olchi fe ffwrdd. Dyn nhw'n gallu cael gwared ar y staen. Mae pechod I gadael ei farc. Mae'r graith yn ddwfn. A fydden nhw'n teimlo fel un, pa obes sydd I fi? Pa obes sydd I rwy'n fel fi? Sydd mor bechaderus, sydd mor eog o angrediniaeth. Ond nid dyna be mae ni'n darllen yma yn yr ysgrythyr. Ni'n darllen nad oes gobeith. Be ni'n darllen yw, mae yna obaith, bod yna iachawdwriaeth I gael. Dyma yw'r efengil. Mae modd cael heddwch a Duw. Mae modd cael ein cymodi a Duw. Mae modd I bechadur fwynhau breintiau un o deyrnas nefoedd a chael cymdeithas ar tad. Mae modd I chi sydd wedi gwrthod yr efengil, chi sydd wedi arbrofi yn y bydreddi'r byd yma ac ym mhob math o bechodau. Ydy'r ysgrythyr yn dweud na chewch chi ddod? Wel, wrth gwrs ddim. Pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. Yr un sydd yn am drigaredd yw'r un sydd yn cael y gwahoddiad. I pechaduriad y dath ar Iesu I achub, dyma beth yw e. Ond sut mae'n bosib, falle byddwch chi'n dweud, allai ddeall, falle bydd rhai yn dweud, allai ddeall yr rhai sydd wedi bod yn dod i'r capel a sydd ddim wedi bod yn arbrofi ymhethau'r byd ac pechodau, ond I chi ddim yn gwybod beth oedd yn ei cael nhw. Roedd yn frwnt, yr un mor frwnt ar un chi. Dy'r ffaith bod nhw wedi wneud ddim yn gwneud dim gwahaniaeth, ond efallai bod chi'n meddwl bod yn haws iddyn nhw I gredu. Sut fedrwch chi ddod I gredu? Wel, mae'r ateb yn un, trwy'r gwaed. Y gwaed a lifodd ar y groes. Dychmygwch am eiliad Calfaria, a'r arglwydd Iesu Grist ar y groes, a'r hoelion yn cael ei taro I fewn, a'r goron ddrain yn cael ei wasgu i'w benne, a'r gwaywffon yn cael ei wthio i'w ochr, a'r gwaed yn llifo ar y groes. Dyma'r neges sydd yn ganolog, dyma beth sy'n hanfodol y groes. Dyna'r man lle enillwyd yr heddwch rhwng Duw a dyn. A'r Galfaria. Dyna lle nath yr Iesu ennill y frwydr, talodd pris, gafodd heddwch oedd y frwydr wedi cael ei ennill, gafodd frwydr I ennill ar Galfaria pan cymerodd yr arglwydd Iesu Grist ein cosb ni yn ein lle ni pan darodd y Duw y Tad y mab ac fe gosbodd a roi'r holl pechodau ni arno ef. Yno deliwyd ar y lyniaeth sydd rhyngom ni a Duw. Mae'n adnod yn Rhufeiniaid 3, adnod 25 sydd yn darllen fel hyn. Yr hwn a sododd Duw yn iawn, trwy ffydd yn ei waed ef, I ddangos ei gyfiawnder ef, trwy faddeuant pechodau a wneithid o'r blaen, trwy ddioddef garwch Duw. Yr hwn a osododd Duw yn iawn. Mae hwnna'n dangos I chi bod yna elyniaeth rhyngom ni a Duw. A sut I ni'n cael ein hachub trwy ffydd yn ei waed ef. Mae'r gwaed yn hanfodol yn diwe. Roedd Duw yn flin. Yn ein crefydd ni yma yng Nghymru heddi, does dim fath hawl gyda ni ddweud bod Duw yn flin. Ei fod yn grac gyda rhyw fath o felltith holl alluog. Ac yn gyfiawn felly. Ond rhaid oedd iddo ddelio a'n pechod, nid oedd modd i'w gymeriad troi cefn ar bechod, ac ar y groes fe ddeliodd yn gyfiawn a phechod. Ar Galfaria cafwyd cyfiawnder. Fe gosbodd y Tad y mab am ein pechodau ni. Tywallodd Crist ei waed. Bu farw yn ein lle ni, yn ei waed mae modd i'r pechadur mwyaf aflan gael ei olchi. Y mwyaf aflan.
Yr un sydd wedi gwneud y pechodau mwyaf erchyll, neu yr un sydd wedi meddwl am y pechodau mwyaf erchyll. Does dim gwahaniaeth. Yr un sydd erioed wedi clywed yr efengyl, yr un sydd wedi clywed y miloedd o weithiau. A'i wrthod y miloedd o weithiau. Hwn yw'r pechadur gweitha. Yr un sydd wedi clywed y miloedd o weithiau, a'i wedi wrthod y miloedd o weithiau. Ond beth ni'n darllen fan hyn yw fod gwaed Iesu Grist yn ddigon i olchi pechodau hynny ffwrdd hefyd. Yn ei waed y mae modd cael yr heddwch yma. Oherwydd yr hyn a wna Crist ar y groes, mae modd i ni cael maddeuant, golchiad llwyr, cael ein cymodi. Dyma beth sy'n digwydd, y mae e'n dod â ni nôl at Dduw. Crist sydd yn gwneud y cyfan yn Galatiaid 3, adnod 13. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, gan ei wneithir yn felltith trosom, canes y mae yn ysgrifenedig, melltigedig yw pob un sydd yn nghrog ar bren. Dyna chi rhyfeddol, Iesu Grist sydd wedi gwneud y cyfan. Chybod, yn yr adnodau i ni wedi edrych arno heddi yn Colosiaid, y mae e'n dweud yn yr adnodau blaenorol, adnod 14, penod cyntaf o Colosiaid, yn yr hwn y mae ni brynedigaeth trwy ei waed ef, sef maddeuant pechodau. O, fe dalodd Iesu Grist y pris yn llawn. Fe'n prynodd ni, fe'n rhyddhaodd ni, fe'n hachubodd ni trwy ei waed a lifodd ar y groes. Does dim ateb arall i'r elyniaeth yma. Os oes na unrhyw gapel, os oes na unrhyw bregethwr yn cynnig ateb i chi sydd ddim yn sôn am waed Iesu Grist, peidiwch â gwrando arnyn nhw. Celwydd i'r cyfan. Bys ni'n mynd na to. Peidiwch â gwrando. Dyma'r unig ateb. Os oes yna unrhyw grefydd yn dweud ydych chi newn ni leddfu ar eich cydwybod dros newch chi hyn a llall, peidiwch â gwrando ar nhw, celwydd i'r cyfan. Yr unig ateb yw dod at y groes, trwy ei waed a lifodd ar y groes, y mae modd i'r elyniaeth yma ddiflannu. Mae ei oruchafiaeth mor arbennig, nid oes yr un pechod yn rhy frwnt, nid oes yr un enaid yn rhy bell, nid oes yr un achos yn rhy unigryw. Dyna wna yr un a greodd y byd, yr un sydd yn ben yr eglwys, yr un sydd â phob cyflawnder ynddo. Y mae yn peri bod na heddwch rhyngom ni a Duw, am bod yn cael ein cymodi ag ef. Nawr, ble i chi'n sefyll? Ydych chi wedi bod at droed y groes? Ydych chi wedi dod at y man lle bu'r arglwydd Iesu Grist wedi trosto chi? Wel, os nad ydych chi yna'r neges yma yw sydd yng Nghaerdydd, dewch ato, tra bod cyfle trai fod yn agos. Dewch at droed y groes a gofynnwch am y golchiad sydd i'w gael. A'r hyn fydd yn digwydd fe fyddwch chi'n cael heddwch a Duw ac y bydd na gymodi'n digwydd. Y byddwch chi'n gallu mwynhau cymdeithas ag ef, ac wedi iddo wneith'r heddwch trwy waed ei groes ef, trwyddo ef gymodi pob peth ag ef ei hun, trwyddo ef meddaf, pa un bynnag ai pethau ar y ddaear, a'i pethau yn y nefoedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn diolch i ti am y groes, i ni yn diolch am y gwaed a lifodd ar y groes, yn diolch bod modd felly oherwydd hyn i ni gael heddwch a Duw, a cael ein cymodi a thi hefyd. O Dduw, terd gweithio trwy dysbryd i agor llygaid pobl i weled i hangen am waredwr. Gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 591, 591, o amnerth i dreulio nyddiau yng nghynteddoedd ti fy nhad, byw yng nghanol y goleuni, twllwch obri dan fy nhraed. 591, gen i sefyll i'w chanu.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.